Halo, ketemu lagi sama kita dari Kayak Variasi. Saat ini di toko kita kedatangan CRF. CRF ini mau diganti bagian batok lampunya. Ini udah dilepas. Kita akan ganti pakai papan nomor start CRF 150 yang ini warna hitam, sama dipasangin juga lampu yang model panjang 6 titik begini. Nah, cuman ini spidonya mau tetap dipasang. Jadi ya teh, spidonya mau dipasang. Nah, jadi spidonya mau tetap dipasang. Jadi harus diakalin, kita pakai bracket yang mana? Nah, ini nih si Mang Asep sudah persiapan bikin bracket yang kayak gini nih. Ini bikin sendiri, tapi kalau kalian mau dibikin konsepnya sama, misalkan pakai papan nomor start yang seperti ini juga, spakbornya masih sama, bisa nih pesen ke kita bikinin yang sama persis. Jadi ini buat yang pakai papan nomor seperti ini, sama yang mau pakai lampu. Jadi posisinya nanti kayak gini. Nah, ini buat lampunya, ini buat ngunci papan nomor startnya. Kita sudah lubangin. Nah, kurang lebih nanti, nah itu bautnya, ini nanti dilubangin lagi, ini dilubangin lagi ke bautnya. Ini bisa sesuaikan naik turunnya. Terus ini buat ngunci ke sini nih. Nah, ini juga udah dipasin nih, karena kita udah beberapa kali pasang tuh. Lubangnya udah pas. Jadi sekali lagi buat kalian yang mau pasang di rumah, kalau bukan orang Bandung ya. Kalau orang Bandung masih langsung aja datang ke sini, kita bantu pasangin. Tapi kalau bukan orang Bandung, mau konsepnya sama, pakai papan nomor start yang CRF 150 yang tadi yang kotak, itu yang itu. Terus pakai lampu juga kan, biar kemalaman tetap aman. Nah, lampunya yang model gini atau model apapun, karena dudukannya akan tetap sama. Pakai lampu LED kayak gini, jadi bisa order bracketnya saja. Bukan bracketnya saja, maksudnya lampu papan nomor start ini sama lampu LED sama bracketnya sekalian. Jadi sampai ke tempat kalian sudah tinggal pasang saja. Nah, jadi ini spidonya setelah dicopot, pasang dulu soketnya. Soket spidonya di bawah ini tadi, kabel soketnya setelah terpasang. Nah, kita bikin dulu cetakannya supaya nguncinya di tempat yang tepat. Nah, ini penting buat, karena ini dudukan bautnya setnya. Ini buat dudukan bautnya tuh, ditandain dulu. Nah, itu dudukan baut buat ini nih. Ini kan ada lubang baut nih di sini. Nah, ini penting juga sebelum benar-benar dipasang, ini lihat dulu posisi kuncinya. Jangan sampai si spidonya nanti posisinya di atas ini ya. Kan spido nanti di atas ini nih. Jangan sampai spido ini ngehalangin pergerakan kunci. Nah, ini bracket sudah dilubangin nih. Ini udah dilubangin buat apa? Dudukan speedometer. Nah, ini juga lampunya kan, ini dudukannya nih udah dipasang tuh, jadinya kayak gini. Nah, ini posisi lampu ini akan persis di atasnya papan nomor start, kurang lebih segini. Ini juga kan tadi sempat lihat panjang ya, bagian ini kanan kiri nih panjang, tadi kita ukur dulu. Jadi posisi ini ketinggiannya harus persis di atas papan nomor, kita pas-pasin dulu. Terus kita tandain lubang buat kunci ke sininya. Nah, ini ada bekas warna kuningnya nih. Kita lubangin. Lubang itu ini yang kecilnya. Nah, itu satu. Nanti kita lihat yang satunya lagi kemana. Ya, ini setelah kita sambung plat bagian ini,
bagian tengah. Bagian tengah ini kita kunci ke bagian apa, belakang speedometer tuh yang kelihatan warna silver. Nah itu ya. Sekarang penyambungan kabel-kabelnya nih. Ini teh kabel non? Lampu. Nah ini kabel lampunya. Jadi ini nih, kita instalasi lampu ini disambungin ke kabel-kabel lampu yang udah ada di motor. Nah kita tes sih apakah menyala. Nah ini strobonya nyala, lampu biasanya juga nyala, berarti kabelnya udah tepat nih. Yang hitam ke warna itu teh hijau, yang hitam ke hijau, yang merah ke putihnya, bener ya? Nah yang hitam ke warna hijau, yang merah ke warna putih. Nah, ini tampak dari belakang ya, tampak dari belakang posisinya memang agak naik si apa, spidolnya. Kabel-kabel yang dicopot-copotinnya tuh, ini kita apa, rapihin pakai tali ripet aja. Nah itu tali ripetnya kita masukin, pengunciannya itu ke, nah ini nih, ke dudukan lubang baut spakbor. Tinggal dikencengin, tarik kencing kanan kiri, pasang bagian atas, beres. Nah ini nih tampak depannya. Oke, ini anggap udah selesai. Kita perhatikan kayak gini ya, lampunya agak turun. Nah kita lihat dari depan ya, ini tampak depan, ini tampak dari samping. Nempel juga si apa, papan nomor startnya dekat ke USD. Ini tampak belakang nih, kalau naik dari belakang ya, dikelurusin. Tampak belakang kalian masih bisa leluasa ngelihat apa namanya, di kuncinya mana? Kalian masih leluasa ngelihat apa, speedo, ngelihat ampere bensin. Ini yang paling penting nih, masa ngelihat bensin harus dibuka dulu tutup tangkinya ya enggak. Nah ini kalau posisi kalian naik motor kayak gini, meskipun pakai papan nomor start, ini speedo masih aman, semuanya oke. Ini tampak belakang di posisi berkendara kayak gini. Ini tampak samping sisi yang satunya lagi juga, ini mepet nih, papan nomor startnya mepet juga ke bagian USD. Jadi ini udah tampak rapih, tinggal dites lampu nih, cik lampu nanti mana lampu. Nah ini lampunya sudah oke, tinggal nanti setelan mau turun naiknya ya. Coy, oke itu aja. Kalau ada yang ditanyakan silahkan di kolom komentar. Semoga tutorial pemasangan tutorial pemasangan papan nomor start CRF 150L dengan speedo masih terpasang ini bermanfaat buat kalian.